Thengi muno mwirori wa Inooro TV muthenya wa muthi matura-ini twikinyitie kinya itura ria Mohotetu guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya Ithwiro otogwakigwo ni itura ritagwo Mohotetu. Twenda gukimenya hihi guku gwitagwo atia gwitagwo Mohotetu niki ni maundu mariku makoragwo kuna kaingi itura riri kioikaine muno na maundu ma urimi wa mimera na mahiu na tukihunga hungure nigetha tukimenye kihumo kia ritwa riri Mohotetu kana andu aria makoragwo guku Mohotetu maumite ku na niki gikoragwo guku. Ritwa riakwa njitagwo Anastasia Wanjiru wa Mujuga na nyumite Nyeri kuria Thigingi goka guku Mohotetu goka gwetha nikio gatumie ngama naku no majani matheri na kiria ngetha warie nundu andu akwa maone indo na ndokire guku na guku ngigania tundingikiuma guku ringi ona ndingenda ona ngejia tuthii nawe thaici tutingithi Mohotetu ri Mohotetu ri ni muhoyas na Tetu andu a muhoyas na Tetu makinyitana magoka guku meka mbambire kugura ha rugongo Sunguti magicoka makigira guku kwari kwa thungu aya gwa thungu eri ni manyitana wa meanikio mahuano matukanite ugu magicoka makigana o mundu mugunda wake uraihu na akoni kaigire wakoni kaithatu nginya na guko gatundia. Maletwa ni Robert Kapia wa Njohi kuma Mohotetu. Letwa Mohotetu ni maletwa mere makanyitithanio mugunda uyu tuikaraga guku Mohotetu waguritwo ni andu kuma kuri athungu settlers ukigorwo ni athuria maumite Muhoyas na Tetu locations makinyitana nio magurire mugunda mari 578 nio magurire mugunda uyu riu manyitana location icio cieriri mugitua ni Muhoyas na Tetu kugituika Mohotetu koguo hau ni origin ya ritwa riu ria Mohotetu na ni mugunda munene na uri na now different locations no na it's a division by itself na also na sub location na location no rugina la sub locations ingi chitagwa Karafa Kafage Karafa Sunguti Kagumo Majani na Kagatundia koguo there's a big farm kwa Mohotetu todo andu aria maumire muhoyari magiuka magituranira na andu a Tetu ugigituika Mohotetu tondu ni andu a Mohotetu na Tetu mokire ku guku ni migunda megikundi kana mari mokire atia guku ati mokire atia guku ikugura migunda twabire kuingira kambuni riu tugicoka mugunda wa kinene hatugiaturana ni mundu akaheo gake nini gutiano wa Mohotetu ino ari utiganu munene tondu Nyeri gutiri na irio cia kuigana andu tondu kahua ni gukiria kahua kaga mbeca ri gutingioka wega tunginya ciana citu ri tikuragira na kuicoka guku ni kuikuragira bari wa migunda na wari ni kuri wari wa migunda guku tondu kwa ni kaigire kaithatu na guku ri kwina ika 70 kwina ika 90 kwina ika 100 kwina ika 30 na kindu uguo andu acio makoragwo guku aingi maumite icagi they had very kana rigi arama ancestral lands to migunda tunini muno guku ni kwarie tondu guku no akora andu marina very big patches of land kwa mundu kota gutumira kiria kwina utonga muingi ni akota kurithia ni akota kurima koguo gutira andu age comparison hanini tondu kuria ni icagi-ini abo mugire icagi-ini na cio ngi makimite ancestral land ntu migunda tunini koguo it is very much better ndaki guku ni muiukanagirira muno hihi ni maundu mariku guku mungenda mwikiro nigetha muigwe ni muiganire ndiganu wa Mohotetu ni kuri irio ni kuri mbembe ni turithagia ng'ombe tiga ni undu tukiyagirwo tariu turi handu haceke muno tondu twoka tugakuira ng'ombe ciothe tugatigwo tutire uguo no twende nginya ugitiri kumana nginya gwi thirikari itu no mbeca gutire aca no twende uri uguka kana na kodi ucio iho tuthondekirwo thogora uci koguo nituge ni ukoretwo ri kuo na no uri orokuo ni ukoretwo na thina wa barabara challenges cia barabara kundu guku barabara nyingi ni thuku koguo kwa access some of the areas ni ko iri tu muno kota gukinya
mabarabara nĩ mabarabara na thoko tu tondu riu gundu gutakiri thoko ri ona mwarima urimi wanyu ukoragwo ri o thina Thengi muno mwirori wa Inooro TV otogo akigwa itura riria muhotetwo riumanite na andu aria maumite kuria Nyeri matura ma Muhoya na Tetu na oguo riria mokire guku manyitana megikundi magikigura migunda guku makinyitithania itura ria Muhoya na Tetu witwo muhotetwo na nikio gugwitagwo muhotetwo na handu ha Inooro TV matura-ini kuma guku thiini itura ria muhotetwo guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya Ithwiro ni njitagwo Peter Mwangi.